mis puutub noh , portreefilmi , siis ma ei usu , et seda näitlejast hästi teha saab , sellepärast et , see põhiline noh , asi , mis on see tema looming , see ei mahu lindile . aga noh , küsimus on selles , et mis lõpuks välja tuleb , minu meelest seda keegi ei tea , ükskõik , mis selle filmi nimi on , minu meelest nimetatakse seda portreefilmiks või mingisuguseks teiseks , film on film ja , minu arvates noh , filmi tegijad ja veel enam nii-öelda portreteeritav peab jätma igasuguse lootuse , et see film on temast või sellest , kellest nad mõtlesid , film millestki tuleb , aga millest , eks nad pärast selgub minu meelest , kui filmi kokku panna .